Диспансеризаци ӕмӕ профилактикон ӕркасты программӕтӕ куыд ӕппӕт бӕстӕйы, афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр кусын райдыдтой Уӕрӕсейы президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ сӕ пандемийӕйы тыххӕй баурӕдтой. Ныр уавӕр чысыл кӕй фӕхуыздӕр, уымӕ гӕсгӕ сӕ дарддӕр ӕххӕст кӕнынц. Диспансеризаци ӕмӕ профилактикон ӕркасттӕ хъӕуы ацӕуын ӕппӕт кары адӕмы дӕр. Уый тыххӕй фехъусын кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Годжысаты Тамерлан. Аппаратон ӕмбырды амыдта республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Регионы разамонӕг ма радон хатт фӕнысан кодта, льготӕтӕ кӕмӕ хауы, уыцы адӕмы хостӕй ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕнын. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ медицинон уагдӕтты нӕй 200 хосы хуызӕй фылдӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министры хӕдивӕг Тебиаты Сослан куыд радзырдта, афтӕмӕй ныртӕккӕ контракттӕ скодтой 130 медикаментты тыххӕй. Хӕстӕ рӕстӕг Хӕстӕг рӕстӕг иннӕ 80 хосы тыххӕй дӕр фарста иуварсгонд ӕрцӕудзӕн. Ӕмбырды ма ныхас цыд доны фарстайыл дӕр. Сергей Меняйло фӕсидт муниципалон скондты разамонджытӕм, цӕмӕй радзурой доны тарифты тыххӕй республикӕйы районты. Ӕргътӕ доны кубометрӕн иухуызон не сты. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уый у, дон цӕрджытӕм алыхуызон кӕй хӕццӕ кӕны, уый тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг бабар кодта республикӕйы тарифты службӕйы разамонӕг Куымӕридтаты Аланӕн цыбыр рӕстӕгмӕ бацӕттӕ кӕнын коммуналон лӕггӕдты бӕрцы бӕлвырд анализ. Ӕмӕ ма радон хатт Сергей Меняйло фӕнысан кодта алы къуыри дӕр ныхас кӕнын риссагдӕр фарстатыл. Мы аппаратное совещание, уважаемые друзья, проводим для того, чтобы первое, а, взять на контроль текущие вопросы. То, что на заседании правительства и выездных заседаниях рассматриваем, это один вопрос, это глобальная задача. А есть текущие задачи, которые мы должны, и текущая жизнь, которые мы должны решать в режиме онлайн. Я хочу настроить, чтобы так работу членов правительства, да, и глав района, чтобы текущая жизнь не умирала и проблемы не накапливались, а решались по мере их, или возможно решались по мере их поступления.